Rohna, DPP sure. Dr. Patra. Obokai sini Pohor Academy School. Sini SNBI ni andalar tongo. SNBI benakolja. Sini oro sikok habui almira ni bising ni kebang mamani nosok khai kya. Nai bedi ko kagos rok oro hisab khlajar rok jotor obrom jabrom. Kai borok hapai mani jaga lama hangkai ang norong tak puno kana yang rok joto no obrom jabrom boy rok joto khita jagoma borok hapai mani hingkai yang te khulogui yang saga teki habu yang o doga khulogui yang teki habui yang teki thango iya bahai hinai na di Oke, abo dabuk nai di sini yang iko. Oh, yaga tamne hakor hai go blam khajak tongo. Aing te habui doga khulugui ini ka hawi phayo. Mahai. Sini Pohar Academy School ni condition ka tabuk mahai.